Una tasersuaq. Qaqortup tasersuaa meeqqat aasakkut nuannaarluarfigereeraangassuk. Sikullunilu angallaviusinnaanngortoq politiit nalunaarutigigaangassuk. Qamussuillu illiniliorsinnaanngoraangata. Aamma isiginnaartigaarami taanna. Ujartaat. Tatsinaasui. Soorlu aamma ulloriartukulut ila. Meeqqanit inersimasunillu nuannaarutaasarpoq. Nuannarisaqaaq maanngassallunga silaannarissarluta inuup naapillugit. Nuannertaqaaq. Tatia, appariarlutit. Appariarlutit. Tatia, aana. Atalu. Hii. Meeqqerivimmi Inneriilermiut aasoq atualertussat. Hii. Politiit tasersuaq innuttaasunut ammarmassuk. Qiimallutik pinnguarput. Tallimanik ukiulik Taatsiaq oqaluttuassaqarpoq. Uagut aasami nalittarpugut. Apigaanga nalikkiarneq ajorpugut. Sermimukartarpugut. Aneerluta. Ameeqqanik aneertarpugut. Aamma sisagartarpugut. Nuannarisaqaat. Maangakulalerusulertarput. Tassa soorlu aqqutissanngoraagat. Meeqqerivimmi ukiuni 36-nngulersuni sulisuuvoq. Meeqqerivimmiullu tasersuaq aasami ukiumilu atorluartarsimagaat oqaatigaa. Tasersuarmi angalaartarpugut, aamma paamaliartarpugut. Aamma naassorniartarpugut aamma arlaannik aasakkut. Ukiaartilernerani. Aamma paamaliakkaasarput. Nuannaartaqaaq. Aamma orpinniartarpugut ilaanni juullikkunni tunissutissassaat arlaat. Sanaassaat. Tasersuarlu sikugaangat una allagarsuit Qaqortormiunit takusarneqartuartarpoq. Arnissallu nuannarisarpara periarfissaqartillunga ukiumi aasamiliinni qajartorujoorluni ornittarnikuuaraama. Silaannarissaatsigalugu taava allattornikut tununniit marserujoorlugit. Allagarsuit oqaluttuassartaa paasinialaariartigu. Qaqortumi palasiusimasup Erik Jespersenip 1914-imi allagarsuit Kongestenen pillugu ilaatigut ima allaaserisaqarpoq. Ujarak allagarsuit taaneqartarsimavoq Qaqortumi niuertuusimasup tunngavilisullu Anders Olsenip ujaraanik. Anders Olsenip ujaraani ilaatigut takuneqarsinnaapput kunngit atii allattorsimasut soorlu Frederik arfineq aappaat aamma allassimasoq. Aajuna kungip niaqorutaara taava C R Christian Rixi taava V 5, 6, 7, 8 taasimassaaq Christian arfineq-pingajuat. Taava uani qulaani aamma Christiagunarpoq. Niaasimavoq. Taava kanani ukiut 1800, nej, så 1848, 1851, 52, kikkuugaluarnerput. Kisianni una Frederikkipasippoq kunngi 1848. Taava ukua ataaniit kikkuunerput. Paasinngilakka kikkuunersut. Kisianni tassa kunngit arlariit kigarterisimapput, taamaakkami qallunaat taasarpaat Kongestenen ateqaataa qallunaatut. Alutornaqaaq. Nuanneqaaq isiginnaarlugit. Meeqqerivik Inneriilarmiunut uteqqilaariarutta. Nuannisaqaaq, aamma nammineq, Tamaanngarusuttarami taava akuera angerlarpara. Pilersaaruteqartaratta qaammammut suli taava ukiinerani tamakku ullut qaammat tamaasa. Taava tamaanerusukkut iluatsillugu maanngarnera imaattorpugut. Nuannisaqaaq. Ammarnera iluatsillugu. Meeqqat inuusuttullu siunnersuisoqatigiiffia Sorlak nunatsinni meeqqat inuusuttullu pillugit oqalliseqatigiittarfittut ajornartorsiutinillu iluarsiiniaqataasussattut pilersitaavoq 1984-imi aallartinneqartoq. Ukiut ingerlaneranni Sorlak assigiinngitsorpassuartigut meeqqanut inuusuttunullu suliniuteqartarpoq højskolertitsisarluni. Meeqqat ulluat aamma inuusuttut ulluat nalliussineqaraangata malunnartitseqataasarluni allarpassuartigullu suliniuteqartarluni, soorlu isumasioqatigiissitsisarluni pikkorissartitsinernillu ingerlataqartarluni. Nunatsinni ajornartorsiutinik iluarsiiniaqataanissaq Sorlaap siunertaanut ilaammat imminut toqunnissamik eqqarsaateqartartunut oqaloqatiginnittartussanik pikkorissartitsineq siunnersuisoqatigiiffiup siullermeerluni ingerlappaa. Nunatsinni imminut toquttartut suli amerlammata amerlasuujusugummi imminut toquttumut qanigisaasimavugut ikinngutaallutaluunniit. Uanga nammineq inuttut aamma ilaquttani qaninnerpaasannik imminut toquttumik nalaataqarnikuuvunga. Isumaqarpunga uangaannarluunniit taama eqqugaasimasutut nalaataqarsimagaluarlunga aamma naatsorsuutigisinnaavara ilaquttakka, kammalaatikka, nalunngisakka, aamma taakkua uattullu nalaataqarsimassasut. Aamma pikkorissartut amerlanerpaartaat ilaqutaasut, ikinngutaasullu allaat ippassaanikkunni imminut toquttumik ikinngutilik nalaataqarsimavoq. Taamaattumik ajornartorsiut annertupiloorujussuuvoq. Inuiaqatigiit ikittunnguugaluarluta, immitsinnut ilisarisimagaluarluta, ikinngutigut ilaquttagullu aamma uattullu nalaataqarsimasoq. Sorlak akisussaaqataarusukkami ajornartorsiummullu iluarsiiniaqataarusukkami imminut toqunnissamik eqqarsaateqartartunut oqaloqatiginnittartussanik pikkorissaavoq. Peqataasullu makku ilaatigut inuusuttunik sullitaqartartut akisussaaffimmik tiguseqataarusupput. Inuiaqatigiit tamavitta akisussaaqataavugut. Imaanngitsoq uagut pikkorissarnikut imaluunniit inuit inulerisut taakkuinnaasut akisussaasut. Inuk imminut toqunnissamik eqqarsaatersorpat nalunngisaqaraanni iliuuseqartoqartariaqarpoq. Tamatta akisussaaqataagatta. Hip-hopimik rappimillu nipilersortartoq erinarsortartorlu Kim Jakobsen pikkorissaqataavoq nipilersugailu qulit inuunerup atugassarititaanut tunngasunik taallartaqartut internetsikkut pisiarineqarsinnaanngorlugit saqqummerseqqammerpai. Albumi taaguuserlugu Inuunerit suli qaamavoq. Inuup ajornartorsiutillip nammineq takusinnaanngippagimmiat takooq. Taava taallartaasa tusarnaarneratigut immaqa soorlu ikiorsiutaasinnaasumik taanna imaqartorujussuuvoq. Inuunermi qiimmassaataasinnaasut aallaavigalugit nipilersukkanik erinarsukkanillu suliaqarsinnaanerminik maani pikkorissaqataanermini isumassarsisimanerarpoq. Arlaannik suleqateqarsinnaassuuma nunatsinni tamanut oqinnerusumik sunniuteqarsinnaasumik aallartitserusuppunga tassunga tunngatillugu, assersuutaasinnaavoq taanna. Ippassaq taanna eqqarsaat takkuteriasaarpoq. Internetsikkut attaveqatigiittarfiit soorlu Facebooki allallu ullutsinni atugaasorujussuanngorsimasut aqqutigalugit saqqummiunneqarsinnaasunik pinaveersaartitsiniutaasinnaasunillu suliaqarnissaminut pileritsannermini inuit amerlasuut anguneqarsinnaasut takorloorpaa. Social media ullutsinni nukittunermik taava soorlu videoeqqanik assigiinngitsunik sananissamik eqqarsaateqalerpunga Facebookimi ingerlaarsinnaasut, iluaqutaasinnaasut arlaatigut imaluunniit eqqarsalersitsisinnaasut itisuunik taakku Immaqa soorunami isumassarsiaannaallara maannakkut itisunerusumik tikissinnaanngikkallarpara kisianni takorluugaqarpunga. Oqaloqatiginnittartutut pikkorissartut atorluarneqarunik iluaqutaalluassasut qularnanngilaq, sorlammilu siulittaasup neriuutigaa pinaveersaartitsiniarneq annertusarneqassasoq. Oqaasinnguinikuunngitsut taavalu imminut toqunnissamik eqqarsaateqarlutik oqaasinnguinikut tamakku procenterpassuupput inuusuttuninngaanniit. Taamaattumik isumaqarpunga suliniarneq annertunerusariaqartoq nunatsinni. Tre, to, en, go! Sapaatiummat sila nillataaraluartoq ASP, tassa Aasianni sisorartartut peqatigiiffiat, ukioq aallarnerlugu siullerpaamik KJ Cup ingerlappaat. Illuanik niuusalik Arnaaraq Sandgreen unammisunut peqataavoq. Hello. Hello. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Apuutigilaarninnara. Aa. 3,5. Aallarteqqaarnagit taama naattumoortaat. Ajunngilaq pikkunaq. Ullormi tassani unamminermi peqataasut 50-it missaaniipput. Ukiut siuliini 70-it. Ilaatigullu 100 angusarnikuuagut, massakkut ukiut kingullerni apparialaarnikuupput. Aamma soorunami sammisat allat tassani peqqutaasarput aamma, peqqutaapput aamma. Sila pitsaanerpaatut taaneqarsinnaanngikkaluartoq unammineq ingerlanneqarpoq. Anooqarpianngikkaluarpoq kisianni issi massakkorpiaq 18 missaaniikkunarami taavalu kangimukaaraangat assumut. Immaqa tassa, immaqa 25 missaani issi issippoq ataatsimut katillugu. Taamaakkaluartoq kisianni unammineq ingerlanneqarpoq aamma ajunngilaq sungiusimakannereeratsigu naammaginarpoq. Ukioq manna siullerpaaq qanoq ippa? Pikkunaaluppoq kinernermut. Anorilu ataatsimut sakkortugami. Aa. Klassiskipaajullunga uani pisarigaarput sukuultinngitsoorama. Aa. Ai, tikilluarit. Qujan. Unamminermilu inersimasut 10 kilometeri takinerpaaq unammiffigivaat. Taava 5 kilometerertuarpoq, aamma 4 kilometerertuarpoq, aamma 2,5. Taamatuttaarlu aamma 1,5 kilometeri. Taakku unammissutigineqarput 500 meteri. Hansi ullumikkut ukioq 2020 aallartilluarlugu unamminermi unammisamini siuttuugallarpoq. Ukiullu ingerlanerani unammisaqattaarnissat pissangagivai. Cupit assigiinngitsut isikkani marluk, qulit isikkani marluk ingerlanneqartussaapput, taassuma saniatigut aamma Tour de Ski Aasiaqartussaavoq. Taava aamma Grønlandsmesterskabet maani tamakkorpassuupput. Naggataanut apeqqutaalerumaarpoq qanoq ingerlajumaarnersugut. Pissanganarpoq ukiup sinnerani unammeqattaarnissagut maani aamma taanna unammillerterisara pitsaalaartukasiugami. Ukiorpassuit kingumut qiviaraanni ASP ukioq 1990-imiit 2012-ip tungaanut Kalaallit Nunaanni siuttuujuartarsimavoq. Kisiannilu ukiut kingulliit appaallassimasoq peqatigiiffimmi siulittaasup Hans Rafaelsenip oqaatigaa. Ukioq kingulleq pointinik katersinermi nummer 3 inissippugut klubbikkaartumik. Ukioq manna takussuarput qanoq nikeriarsinnaasimanerluta. Aamma kisianni pitsaavoq, taanna naatsumik oqaatigalugu pitsaasutut oqaatigisinnaavara maani issittartukasiugami. Taavalu aamma soorunami timersoqatigiiffiit allat sammisaqartitsinerat aamma uatsinnut aamma sunniuteqarpoq. Kisianni qujanartorujussuuvoq, inuusuttut meeqqat inersimasullu sammisaqartinneqartarnerini siammasissui maani aamma Aasianni ingerlammata. Meeqqani unammeqataavoq Najaja Davidsen. Qassinngorpit? Qanoq ippa? Ajunngilaq. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Siullersaavit? Pilluarit. Ui. Sukkaq. ASP-mi ilaasortat ukioq kaajallallugu amerlasoorsuunngikkaluarlutik sungiusarneq ingerlattarpaat. Taamatuttaarlu meeqqat inersimasullu sammisassaqartinneqartuartarlutik. Massakkut aallartillualerput meeqqat inuit, pingaartumik meeqqat aatsaat takkussuutissapput aamma qassernеqarneq ajorput. Uagut ASB-mi siunertarivarput meeqqat inersimasut inuusuttullu timersortinneqarnissaat. Taava apeqqutaatinnagu timersornermi ingerlatsinermi allamut illuaraluarpata una qujagiinnarlugu inuit imaluunniit aalisartitsineq pisinnaagutsigu. Imaappoq tamanut ammasumik maani timersortitsinerput ingerlattarparput. Kunngit pingasut ulluanni Qasigiannguani timersortartut ulloqartinneqarmata angajoqqaat aamma tapersersuilluarnermikkut takutitsilluartut nersorniarneqarlutik mininneqanngillat. Nuanneq, tupannaq, tulluusimaarneq. Ilaqutariit Poulsenikkut suna pissutigalugu immikkut maluginiarneqarsimanersut paasitinnagu ernerata arfinilinnik ukiullip suna timersuut aallunneraa takoqqaalaariartigu. Soormitaava anaanakkut tunisittut? Eqaarsaarluartarsimaagama. Qanoq misi? Tupappunga nuannisarpara. Kimmi siorna ukiassalersoq aatsaat timersortalerluni taekwondomut ilannguppoq. Ilanngukkamili angajoqqaaminit tapersersorneqarluni sungiusariarnerit tamaasa ilagineqartarpoq. Tamannalumi immikkut maluginiarneqarsimavoq. Tullinnguuttut innersuunneqarsimapput Linda og Carl Poulsen. Taava innersuunneqarneranut oqaasertaasut aajukua. Angajoqqaatut sungiusariartartuusumut ilaasartut, tassa meerartik sungiusariartartoq taanna aallarterlaajusimavoq, nutaajusimavoq. Taamaattorli angajoqqaavisa tapersersugaarlugu meerartik sungiusarnerit tamaasa peqatigiuarpaat. Tassalu angajoqqaat tapersersuilluartut ukioq 2019-imi aajukua. Kimmip angutaata nersorniarneqarnertik tupaallaatigisimaqaa, taamami ilimasuuteqarsimanngikkaluarpoq. Tupannaq, tuppallernarluni tupannarpoq assut uanga tupappunga ilumut. Tamakku anguniarlugit imaatunngikkaluarpoq. Qujanartumik immaqa avataangaanniit isigineqarsimavugut. Taamaammat, taamatut pineqarpugut. Tuppallernarluni tupannarpoq. Aammalu nuannerluni. Soorlu aatsaat iluamik soorlu qanoruna, ilaginissaanut kajuminnarsilluni taamatut. Kisianni nuannerpoq taama aamma pineqarluni. Arnaasoq aperaara sooq sungiusariaraangat ilagisarneraat. Tapersersuiniarluta taavalu nuannerami aamma isiginnaarlugu. Qiviartaramik ila takuisigaara tamakku taava ilaasarpugut. Ineriartorneralu malinnaavigisinnaallugulu tulluusimaarnarnerarpaa. Nuannerpoq. Pilluarnarpoq. Jeg er stolt. Kimmillu sungiusariartarnerani najuuttarnertik sunniuteqarsimasoraa. Pingaaruteqarpoq suu, inuttaa nuannarigamiuk, taava imminut tatiginerulertarpoq. Taava naamersinnaanngilanga. Maluginiarneqarsimanertillu suli ingerlaqqikkusunnermik pissarsiffigaa. Aap, iassapinngilagut, suli ingerlaqqissinnaavoq, taamatuusaq. Ataataasup qularinngilaa ernertik sungiusariartoq ilagigaangamikku nukissamik tunisarlugu. Malugisarparput taamatut immaqa ilagineqaraanni. Immaqa nukissanik taamatut pisarpoq. Taamaammat malugisinnaasarpara immaqa uagut peqqutaalluta, tassami ilaasarnitsigut taamaammat immaqa kajunngerisarpaat. Apereqartaartuaannaajuttarpoq qaquuterakku, qaquuterakku. Taamaammat uanga taanna nuannarisarpara taamatut inissittarnera tulluusimaarutiginartarparpullu immaqa aamma uanga angajoqqaarluta. Immaqalu aamma qilanaaqataasarluta ila nå tullissaanut taanna ila taamatut. Malittarineqarninilu siuariartorsimaneranut takussutissaasoraa. Immaqa taamatut malittarineqarnini immaqa aamma taamatut pikkorinerulernerani immaqa malunnaqutaavoq. Pinngitsoornani taamaappoq, taamaappasippoq aamma.